Kimako dano aye aboro pi lok me PDM. Pat lok ma tye ka kati ki i Busia ni jo ma kicoyo nyinggi ni gin aye myero gudor PDM-i, Parish Chiefs, wi po kicoyo Parish Chiefs manyen ma myero bene kicul ki mucara, Chairpersons i kit me poko cene me PDM-i. PDM is in their names, Parish Chief, Parish Development Model. Gin aye kombeddi gitye lokke kwo tye winye i komgi i Busia. Angeyo nining? Kicito kicoyo ngat ma nongo peke wa i parish eno ni, kiketo nyinge i registra wek onong, bedo wa is a ghost person wek onong cene. Jo ma myero atir atir ma gitye a ki i parish eno ni pe gitye ka nongo cene, ka ginongo ginongo cene manok. The rule is very clear. Cam. PDM bedo wa ki ceno. PDM obino ki peko madwong. Kicako camo cene nino acel ma ki mentioning ni PDM tye ka kato. In fact atamo ni It has been a very very bad thing but amito wacci gamente tye ka tiyo tic matek to fix up the errors ma tye i peko i kin gang ma tye i Uganda oweko gukato ki PDM neno kit ma kiromo dwoko kwede deyo tic ki jami mogo matino tino i kin gang wek kabedo mapat pat odong. Dano adi moni ma gitye ka balo nying PDM-mi cik tye if you are corrupt cik tye ka kimako Ki nen ngo ma kitimo. Gin ma adega aye ni most of the investigations i Uganda kadi ka evidence tye ni gukwalo cene, kadi ka ki displaying ni ghost workers bene obedo tye nyo ghost registrars i beneficiaries obedo tye, police waco ni myero kong ki investigating. Investigations meno bene end up in the wrong side ni cene bene donyo iye, lacen lacen jo ma nying omunye i kwo ni they become accomplished gin gi dul ma onongo myero investigating gin gi ni Case bene to kumeno. At the end of the day, dano aye gigoyo loss pien gitye ki lakodi assumption mo ni lacan pe pyem ki lalonyo. Ento pat, itye nge neno ni lucan be dong kombeddi can cana be dong nying gi tye winye iye pien eni parish parish kilwongo parish ngo? Parish priest. Parish officers pola kare atyeko lwongo gi ni parish priest. Angiyo do adongo i ot lega. Parish officers ego ni pola kare Pe pegi ni gulony pat. Ento pingo gin aye cene ma kitye keto ni okony gin ni gin aye gitye at the forefront me kwalo ne nyo coyo nying dano pe gitye a in that specific nyo specific parish. Gin marac aye ni laceng ca wacci ni i Uganda watye ki jo mulony ki jami me wi lobo ento pe gulony i cwinygi. Ka awaco kumeno, it's simply meaning ni dano mitte gin mo keken maber ocit tung botgi. Gin mo keken ma gingole iye, gicako maber teko guo they begin kita cabbage dongo kwede ni. Ineno cabbage ka pud tidi yabo wiye-o, ento cabbage kare ma cako tegi ni cako ume-o, cako ume-o, cako ume-o. As it is folding in, that is the level of selfishness. En aye jo ma megwa. Jo ma megwa gibino ki cwiny ma nongo cwinygi tye twolo me cito ka tic. PDM kitye ka coyo dano, Paris kono gin ango ni gibino nongo guyabo cwinygi me tic because they still have interest. Tekki dong gudonyo i office ni tap gicako lore calo kabic. Cwiny acel acel tuko lore ma nyuto ni en me lore ni they are taking every opportunity, they are capitalizing on it. Gitinge gito kwede. Oweko kwo bene bedo tye ni because ka ni dano ngeyo ni Gi odong calo atura. Atura dongo ma pud tidi nongo kigwoko. Ento atura teko odongo, atura yabbeo. Oweko ineno lwango bene cito kwanyo moo ki kunu, kic bene bino camo ki kunu, jami lapwopwo-gi, everything visits. So ka nongo PDM kiter calo kwo pa cabbage, ci pe obunyako nyige. Ento ka kitero PDM i kwo pa atura, ni odongo matidi kigwoko maber, ka oo ma dong oteggi oyabbeo it wi lobo ni everyone should be welcoming. That is the concept ma romo kelo dongo lobo. Amito kong watem ngitine manok me dok cen to the root cause of why PDM dong kitye i camcana tye winye iye ma dong loyo wa kono myoga gi nyo operation wealth creation gi nyo ngo. PDM dong bedo wai dong wang dano dong omore i oloyo weng. Itamo ni ngo? Itamo ni pien kikelo i myoga ma peya myoga onyako nyige kikelo PDM. So dano tye neno ne wai there is just money flowing one after another. Gamente tye ka waco ni they are fixing up the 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 corruption in the country, I think they just wrong gitye ka wiro kom awira. Pyem Emma, corruption i i PDM ocakke nino ma kicako wacci cene kitiyo kwede puro chief administrative officers ma kining ka ning otiyo ki cene ni. It's as simple as government karo wacci ni anyone ma nyinge bimwinye i craft kwalo cene i PDM minimum sentence mwaka abic without trials. Whether people are subjected to fair hearing. Cik pen cik bene neko wa to some extent because judgement can come and not your very harsh. Imwinyo diki imwinyo ni part is entitled to bail. Part twere tye kadi ka okwalo cene ngat ongeyo pe. En cene ma an akwalo eni kibino kitiyo kwede me gama. Kitye ka koko ni akwalo million 200 ento kot tye ka waco ni ocul million apar. I kom million 200 ma nongo kigwokka ni kiwaco akwalo ni itamo ni million apar romo loya? Another thing ma atamo ni myero gitim pat, dano ma nyinge owinye i PDM kong kicak ketogi wiya po dwe me aryo ki kenyo ma kwo owinye tutwale tung botwa lamwo kit gum kwe kwe ni nying dano ma okato ego ni weng dong lok oo ka kwene pien ka jo okene oneno ni kitye mako jo okene gwok gin dok cinggi kobo bedo you know dok pe gubedo ka yuto cenone dok otwal. Kare moni wakwano history moni kiwaco ni they have learnt nothing and got nothing. Ugandans have learnt nothing from corruption fights and they have gained nothing. That is why corruption tuko bedo ceng jwi. Dong ka ni dano onongo gingut i kom corruption, CAOs, Chief Administrative Officers ma kimakogi madwong ata ni, pingo dano pe opwonye? Cene PDM ma kikwalo eni kikwalo kitimo ngo ni gang buc nongo kobedo i pongo. Oweko lacen ca iwinyo I was disputing lok pa UPDF ni kimako Karamojong alip 30. Apenyo ni alip 30 gitye i gang buc mene? Pien PDM ka ni kiwaco kikwalo PDM, aa kono parish gi ludito me parish eni ma gukwalo cene eni gin aboro komedi in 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 that area I Busia. I Busia. Ka kicako neno ni jo adi mogo misusing cene eni they are about 200 300 people. We lose nothing mako gi keto gi i buc. Ento ka kiketo gi i buc because there is no a stronger system me temo gi DPP koni mwinyo Director of Public Prosecution mucako waco ni ah for us now this is a tricky thing. Icito koni IGG ni ah this thing is beyond our level. Icito i Anti Corruption Court nyo anti the craft unit ma tye ka temo corruption scandals imwinyo ni oh we are going to do this. Arrest ma kitye ka mako dano nyo mako dano ma kitye ka mako ni spotlight cases bedo calo ngat moni mwinyo ka kimako kadi wa i labor ma kimako ni they have a room for complaint giwaco ni ah it is witch hunt. Kadi ka gucamo cen ada. Ma nyutti, waromo waco ni kumyoni ni there's camcana in camcana. En aye kor two tye kenyo. Ber tutwal, meno aye wiye wiyene ma tye ka timme.